Коми том войтырлӧн ӧтмунӧм котыртліс ас вылӧ уджалысьяслысь ярмарка. Вӧзйисны киӧн вӧчасьӧм, вурӧмторъяс да весиг шылада продукция. Енбиа том войтырлӧн водзмӧстчӧм йылысь Юлия Момотова. Том предпринимательяс петкӧдлӧны ассьыс кужӧмсям республикаса вожвойтырлӧн ёртасян керкаын. Это ярмарка социальных предпринимательских инициатив. Республикаса том улов петкӧдліс асланыс продукция да кужӧмъяс. Тані и сьылан искусство, кысьӧм, коми пресса да фотоискусство. Ставыс эм, мый колӧ том войтырлы. Петкӧдлӧны асланыс сямсӧ и том предпринимательяс. Шуам, Анна Попова ачыс Висер сиктысь. Локтіс конференция вылӧ петкӧдлыны, кыдзи кужӧ юрси шыльӧдны да юр вылӧ кӧрттӧдъяс кыны. Меным лоӧ окота занимайтчыны юрсиӧн. Ме пыр вӧлі любита вӧчны юрси, причёскаяс том дырсянь. Дзоля дырси вӧлі кӧсаяс кывала. Вот. И пройдиті курс на парикмахера. Заводиті уджавны парикмахерӧн. Мен сійӧ эз ёна кажитчы. «Мой север» фотовыставка воссис татӧн жӧ. 30 снимок чуймӧдісны гӧгӧрвоӧдана гижӧдъяс. Ӧтпырйӧ куим кыв вылын: коми, роч да английскӧйӧн. Тайӧ миян выставкаыс тӧдчана сійӧн, мый текстъясыс гижӧмаӧсь куим кыв вылын: коми, роч да английскӧй кывъяс вылын. Челядьыс, тайӧс текстъяссӧ гижисны челядь, искусство гимназияын велӧдчысьяс, и найӧ асьныс бӧрйисны, мый йылысь найӧ кутасны гижны. Серпасъяссӧ корсисны вот музейясысь коралісны, сэсся кодкӧлӧн аслас, например, аслас галереяын эм мича фото, коді темаыс лӧсялӧ, и сідзи чукӧртчисны. Сӧмын выставкаӧн конференция эз помась. Котыртысьяс тӧдмӧдісны ставнысӧ могъясӧн, мый збыльмӧдасны таво. Юлия Момотова, Эдуард Фомичёв, «Юрган» телеканал.